Se tu dall'incontrario Tu sei il primo Che tu va? Abbassare la mia statuola Ma che sei male? No, non ti manda giù Finchè si riempia la bocca Finchè si riempia la bocca No, non ti manda giù Vai, vantate Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ah, ma non vedete Ragazzi Ragazzi Io devo umidare Io Vieni qua Vieni qua Dai vai Ma che cosa? No, no, ragazzi Perché te dico Devo umidare a me Vieni qua Dai Leonardo Che hai fatto? C'ho un po' del giro Aspetta però Mi sa che così al circo E' troppo forte Porta al citomo Vieni qua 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 Ti dà la pera Tu ti pagai Dammi la pera Tu ti pagai Ti ponetevi occupati Marco Dai Vieni qua Vieni qua Dammi la pera Dammi la pera Dammi la pera Tocca a Sandro Marco, me la pera Tocca a te No, ma perché tocca a te? Tocca a te Dai Sandro Tocca a te Tocca a Sandro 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 Vai Passati Vai Vai Guarda regà Si fa veramente male sta cosa Regà Ho capito Ho capito Esatto Dammi la pera Stanno col Jack Daniels No Lo pato Però Tocca a Sandro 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 dai lo fate ridere non devi sputarlo aspetta che i cittadini lui gliela fa ronato c'è stato un buon gusto lui gliela fa stiamo facendo abbiamo un buon gusto gli ha risporcato tutto no aspetta te lo fai qualche cazzata gliela faccia Lo so anche io, vedo Aspetta, no, vedi il video di Leonardo No, adesso ha qualche dato Aspetta Dai, Leonardo, vedi Qua siamo passati, che sembra Dai Cazzo, dai, ecco, l'altro che c'è Taviamo, dato che c'è da un volo, attacca Si va di male, si va di male Taglialo Dai, Leonardo, vedi Ci va Ci va, vedi Ci va, vedi Ci va, vedi Ma, vedi Stai facendo divogare Allora, vedi Allora, vedi Ma perché tu ti disaberi, che fai? Andiamo al night, Timor Io ci sono manata a Mignote, portarci il vostro Andiamo al night, Timor E dove mi hai portato a Mignote? Asci tua Dai, facciamo un altro giro, Timor Dai, facciamo un altro giro, ragazzo, andiamo Dai, facciamo un altro giro, ragazzo, avanti Ma che te l'ho fatto perdere da tu? Asci da qua, che spazio Sono me con Jax Ma chi stai? Asci da qua S вас Ma quale è il room? Oh, uscite da qua Eccolo Esci da qua Dai, Dals mo l'altro, un altro giro Esci di 不i Dals mo l'altro giro aspetta! dai regà fatemi lui! ha sempre un po' di musica... dai subito! vai vai vai! prendi il piatto! sei impressionante! prendi il piatto! dai un po' di piatto! tocca il piede! vai! guarda che puzza il piatto! guarda non fa cascare la noccia dalla bocca! è il treno! mamma mia! vai Sandrini! tocca il piede! dai che so! dai che so! guarda che so se lo scudi il piede! lo scudai no! cerco occhio! vizio! vizio! dai ma l'ho pulito fuori da fuori fuori da fuori fuori da fuori dai che l'ho pulito dai Leonardo dai Leonardo no no dai che l'ho preso no dai Leonardo ti ha pulito tutto io che sponno tutto ti molendo basta ti ha pulito tutto beremo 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 guarda Leonardo guarda Leonardo guarda Leonardo guarda Leonardo guarda Leonardo non è partita la merda dai vabbè saldà la scuola dai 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 ooo merda, mi hai dato una cazzone mi hai dato una cazzone mi hai dato una cazzone e lo scaccio tu, perché per chi si io te l'ho già pistato del bordo e qua è la pazza, tu cazzone si si tu per chi c'è la pazza, le mani c'è la sempre buona, e chi fa? e il cazzone trova la banca e di la chiaretta eeeh, sta davvero chiaro ma sono cazzone con la cassola vediamo la cartuccia dal cubo no regà cimone no basta cimone no regà basta questo è niente male questo è niente male in realtà tipo 30 shot l'equivalente da 30 shot no guarda ti tiro il cazzo e te lo spacco con il pastore ti devo fare il cazzo metti il cazzo qua oh regà ma devi scipparare anche a voi ma allora non basta non basta ah eh tu va bene ti prendi ok qua non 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 Grazie.